Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi Beddemma ara d-yawin ɣef l'environnement. L'environnement, d acu l'environnement? Iḍelli, azal n setta tɣiwanin ideg tekker tmes, tettuci azal n 11 n tudrin. Gar-asen lǧiha n Derɛ Lmizan, akka d-tettbin ar tama-ina, ddexxan, vraiment, iɣumm akkit lǧiha n Derɛ Lmizan, aql-aɣ dakini rrif l'autoroute temdint n Tizi Uzzu. Donc, rziɣ-d ar dakini, mi d-walaɣ yeɣɣumɣum akki ddexxan, d ddexxan, iban d ddexxan n tmes i yessawḍen lḥala akkin-a. Voilà, même ar dakini, ar tama Mɛatqa, Iḥesnawen akkit, yettbin-d belli yewweḍ ddexxan ar dakini. Voilà, malheureusement, times i tikkelt nniḍen tettuci dakini lǧiha-nneɣ. C'est dommage et c'est dommage, voilà, ma l'environnement, muqlet, muqlet. Muqlet i kul mkan, acḥal d abrid xedmen akka tiwizi ad uqmen, mais wid ittessen ccrab, daymen ttɛemmiren imekwan akini, ha. Muqlet, kul mkan, kul mkan, c'est des tonnes, ilaq, ur ẓriɣ ara amek, mais s'il faut, pour une question de salubrité publique, ilaq imahat ad interdire, il faut interdire les boissons akini deg umekwan am nekkini. Win yebɣan ad isew, isew deg uxxam-is, iḍegger tiqerɛunin ar wemkan anda ara ttwaḍeggarent, anda ara sent-xedmen imekwan, anda ara ttwaḍeggarent. Voilà. Donc, malheureusement, akka d-tettwalim, nniɣ-awen, d leḥwayeǧ akka am tikini, ticki leḥcic ur yettwakkes ara diɣenni, akka tettwalim, leḥcic yeqqim akkenni, donc tezmer ad tekker tmes facilement. Hedreɣ déjà fell-as, mazal ad t-id-nɛiwed, ad t-id-nini, alamma ilaq la société ad torganiser iman-is bac ad tqerreɛ akkenni, xaṭer tura times tessaweḍ ar lerwaḥ. Muqlet tura dakini, ticki ara yeqqim leḥcic akkagi. Ha, muqlet leḥcic. Mi ara yeqqim leḥcic akkagi, teshel ad tekker tmes deg-s. C'est normal. Ad tekker tmes, mbeɛd ad teṭṭinneg ar ttjur. I ttjur ad tali, ad tali ɣer, ad tali même ar les poteaux n trisiti d unnat. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ṣṣbeḥ-agi s la vidéo-yakini. Bɣiɣ ad awen-tt-id-partagiɣ akkagi di YouTube, i la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision. Abonnez, u partagiwt diɣenni la vidéo-yakini. Muqlet, ula d iṭij, ula d iṭij ur d-yettbin ara deg uɣemɣem akken yellan akka. Muqlet. Ha-t-an yiṭij yettbin-d ar dihina, iɣumm-it ddexxan. Iɣumm-it ddexxan ar dihina, muqlet. Muqlet amek i t-iɣumm ddexxan. Voilà, times tekker même ar tama-ina, lǧiha-ina diɣenni, imi d-nɛedda nwala, vraiment, tuqem, illa ddexxan deg igenni. U ddexxan-agi d lehlak diɣenni, ha. C'est le CO2. Ha? Non, c'est ça. C'est le CO2, yettḍurru bnadem, yettḍurru les poumons. Voilà, bɣiɣ ad t-id-nawi akka di tṣebḥit. La circulation diɣen teqwa. Muqlet la circulation, amek i tleḥḥu. Teǧhed mačči d kra. Voilà, ma d lewsex, les sachets, ha-t-a tura d acu yellan di lewsex i yettilin, tiqerɛunin, tiqerɛunin, rnu-yas les bouteilles vides n waman, les sachets, rnu leḥcic akka dakini, ticki ur yettwakkes ara, ça donne akkit leḥwayeǧ akini. Ça peut créer une catastrophe, malheureusement. Voilà. Wagi bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad ken-id-mlileɣ i les envois akka nniḍen, ayen yeɛnan timetti d wayen nniḍen, ad nɛedda ad nṣubb d akessar-akini, s leɛqel kan. Nekni nekker deg idurar, nessen ad nṣubb normal. Muqlet, muqlet, ya ɛǧaba. Ar wanda tewweḍ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, akken twulfem, kul ma abonniwet ar Kabylie News Télévision. Diɣen partagiwet les vidéos-nneɣ, ɣef wayen d-nettawi. Xedmewt j'aime, ça, bac ad ken-id-yessaweḍ i lweqt ma yewwi-d kra d ajdid. Voilà. D aya kan ara wen-id-iniɣ. Malheureusement, ur tessefraḥ ara lḥala-agi. Tanemmirt, ar tufat.